apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya nga iti impa-deliver mo, grasya anak ko. Plato, kutsara, tinidor, kanda dumapay, nanang. Ay nawaw. Nagadaon. Wen, masapul ngamin ang masukatan dagiti plato iti restaurant ko. Nabayag ngamin ang dagijay. Wen makidi tapnoon maibaga dagiti customer mo. Kitaam nanang. Mayat ti kulay na saan ka day? Agpapada. Sinan balitok mo amin anak ko. Wen, day ti kulay anapilik nanang. Dapno kasla social mo't Ay wen mainggan nyo laki di dagiti customer mo amangan, nukas dati gamit iti restaurant mo, anak ko. Day tamot lang ti may sa ama kagapo, no apay akayat ko asukatan dagiti plato ijay, nanang. Mayat day taan na panunod mo, anak ko, para laang day ta iti negosyo. Si Kaman pa iti mangiyo nag-iti inbilag ko nga irik no agtudo, pipito lakay. Sa dino ti papanamaya bakit? At dati napatag nga ilakad ko. Marabyan ka kaday? Tiyak sigurado. Ngam amangan no marabyanak nang runak at dumagasak pa iti restaurant ti kumare. Gumatang kantuman nga ron iti similya nga imulak. Ilistam no anya similya ti ipagatang mo tapno jak malipatan. Itad muntulaan nga no nalpas. Agdigosak pa ibiit. Iti sigo na paggatgatangan ta ti pangalaam ha? Wen, basta ilistam laang dita tapno saan ko ang malipatan. Si kawet gayam right na Dominga anak ka. Adan samet lakad mau. Agpasentro ak tatang. Apay ijay sentraw. Ni tatang met, salod-suden na laaminan. Ay nawaw. Dakes ka di ayat yung salod-saud. Saan makiday? Ngam makapaasar mo ngamin numaminsan. Nyala, agrobot kang aruday. Ang mga nanyapay ti pagturungan ti saritaan ta. Ay nawaw, nagmayat dagiti plato, kutsara, tinidor, kan platito ni Mari Gracia kasla balitaw. Nay, si kamat gayam day ta, Mari Dominga. Di magasak, takayat ko araman ng tiluto yung Mare. Ay katuan na, sa dino nga itinagapwa, Mare. Di talaan, Mare, ada inasikaso. Anya nga iti bestseller yo. Day to'y timinumay, Mare. Agpili ka ano ada kayat mo. Number 1 kan number 5 ti bestseller may. Adalagtakin ka ano anya ti kayat mo. Adu maggayam ti minuyo, Mare. Wen, Mare. Kasla social paisi ka. Kasla laeng, Mare. Ngem budget friendly dagiti makan ditoy. Agpili ka laeng no anya ti kayat mo akanan. Taiso ti ipalutok ije kusina. No maipapanmot iti mainom, si kamot tan ti makaam mo ang mga latap no makapili ka. Magustuwak to'y platito, kutsara kan tinidor ni Mari Gracia. Kasla balitok ti kulay na. Tinasayaat, ikargak iti bagko ti daduma. Saan matkit di asyak ti ayan ti atensyon dagiti tattao? Sa maysa, busy ni Mari Gracia. Itahiming ko nga ikarga dagito'y itibag ko. Aday ta, naikarga kon itibag. Inayatak laang timag na. Dan agkalmaa, tapno saan ang makadlaw ti kumare, kan dagiti staff na. Ay nawaw, nalpas ka mat adagos, Mari Dominga. Kasta talaga, Mare. Agpakada akon. Mabit lang, Mare. Ay nawaw, ang mga nung nakita na tinaramid ko itay. Okay ka lang ka di, Mare? Kasla ada pagdandanagam. Anya nga minti ibaga, Mare. Inibus mo ka di ti inserve da amakan?
Ha? Dayjay ka di, Maray. Aywan, naibusin Naimas matiluto yung Maray. Worth 80 kwarta. Agpakada akon. Nasken nga agawidak, ta saan akayat nila kay ko amarabianak. Ay nawaw. Nagapod na ito yung platitaw kas ka na kutsara kan tinidor Dominga. Di yu pakibiyangan day tatang. Nangalaam ka na ito'y kunak. Awan mo't amok agamit tayo akas tao'y. Ginatang ko dagita. Di yu pakibiyangan dagita kunak. For your eyes only dagita. Saan ang masapul nga igaman nyo? Nagmayat ti kulay na sika. Sinanbalitaw. Isungarod nga laak, tauray siya, kursunadak met. Mabalin ka day amausar na gitao'y. Wen, ngam siyak lang ti mangusar tatang. Tay sigud agamit tayo ti usarin nyo. Di yu pakibiyangan dagita baro agamit ko. Sige. No kastal ti kunam, jak mo't ipilit anak ka. Nagmayat lang amin akit kita ay. At na nakita kasi nan balitok iti kargaan na iti plato. Bakit? Anya ko maita? Nangalam ka na gijay. Ginatang ko Sigurado ka? Anya ti pa nagkita kanyak ayala kay, ulbod. Madlaw ko ngamin nga ininot amanay na yunan. Mas daawak. Daawan mo tikas di agamit tayo. Ay nawaw. Syakla ang ti adakarbangan na amang usar kadagita, iso adiyo pakibiyangan. Ada ayamot kasta. Gumatang ka iti gamit iti balay ngam si kalaang ti mangusar. Kada Basta, no anya ti makitkita yu dita, di yu pakibiyangan. Binilang ko dagita, at dala ang ti mapukaw. Agsalsalud-sudak laeng. Di ka matanagan. Tadyak met pagan ano nga usarin dagita. Mari Dominga! Mare! Adak dito'y Mare. Ay nawaw. Anya ter aramidam dita Mare. Kasla aglemlemeng kamat iti sirok dagiti mulam. Ay nawaw, di mo ka di makita Mare. Madama ti panagdalus ko. Anya ti umay mo ibaga aya. Ay, kwa Mare. Atoy, para kada kayo. No apay mo't adi na inbagbaga nga umay ita. Saan mo't amabalin apastro ka? Amangan no makita na dagiti gamit iti kusina me. Mare. Oh, atoy Mare. Awata mo na. Ay nawaw, anya day taaya Mare. Adobo a manok kan prito a bangos. Saan anagatang iso nga ikkan kayo? Di kay madanagan Mare. Saan anadadal dagita? Agyaman naklaunay Mare. Saanan amasapol nga agluto ak iti pamigatan me. Negrasya mo't da jay, bakit? Padainyag na ama si Dalakay. Apay ngay ati mo pinastrag. Iti anya ama kagapu kumangay. Pinagkapim kumamat ti kumarim, Inik ka nakapiman iti sidaam, ngam di mo mo't pinagkapi. Ay, kwa lakay. Anya? Busy day jay lakay. Agdardaras itay iso adjakon pinagkape. Inton sumaro nun tulangan Apay nga ron da kasta ti tono ti boses mo. Kasla saan ka mo't asigurado iti ibagbagam? Anya asaan asiguradong ibagbagam di tamad. Basta no anya ti imbagak, isuday jayan pipitaw. Awanan ti adu asaludso. Okay kalaan ka de, grasya anak ko. Ay, agparparikutak nga rod nanang. Ay nawa, apay, ada ka diti parikot iti restaurant mo anak ko. Ininot mo't ngamin amay ibus dagiti gamit ko nanang. Manulangan tinabati ka dagiti sinanbalitok a plato, platito, kutsara kan tinidor. Ay nawaw, kasano kuma ang mapasamak dayta? Ay, nga rod Amangan ko no ada nang iawid nanang. Manu abulan lang tinapalabas, sipod ginatang ko dagijay. Naibus mo't tan. Amangan mo, no dagiti staff mo. Wino dagiti customer mo lang ti mangyaw-awid. Day takot nga rod nanang. Iso na laeng tanarigat mati agpababasol no saan anakita dagiti mismo amatak. Ada ti CCTV ijay, saan ka de, anak ko? At damat nanang. I-review, tapno makitam no asino ti mangibibos iti gamit mo, anak ko. Sayang mo, no gumatang ka manan. Nga rod Isupay manen agastos no gumatangak.
Italang mat ana pasamak ti kastoy nanang. Nakurso na daan dagiti customer mo, anak ko. Sinan balitok tumo nga minti kulay na. Kunak tumit. Kastoy tinakitak aplatito kan kutsara iti restaurant ni Mari Gracia di Kalman. Naglokon da ita Dominga. Iti restaurant siguro ti gayem na tinangalaan na kadagitaw. Ay, mingming ang magtisin ang balitok aplatito o pipitaw. Kastoy ti platito ang nakita kiti restaurant ni Gracia di Kalman, tatang. Anya, kabisadok da jay tatang. Panagkunak ijay tinagapon nagiti sinan balitok agamit ng nyawid ni baket kaw. Ay, naglokaw na itataaw. Isamas daawak. Ta inot mo't amanay na yunan. Tunggal mangan siguro ijay kat adayawid na. Ay, kaasim at piman ti kumari na, ano taktakawan na. Dahi tangarog tatang, hindi na mo't pinanunot nga mga numalugi ti kumari na, iti kastangar aramiden na. Agpudno ka man kanyak si Kadominga, kukwa ka di ti kumarim dagita sinan balitok agamit nga nyawid mo? Sana, kukuha mo't nga ibagbagam di tamot. Kasta tinakita kiti restaurant na idinaminsan. Pada na laang siguro Apay, tilaang kumarik ti kabaalan na ti gumatang iti kasta. Ibagam ti pudno kanyak, di ka man nagululbod. Di mo maipilit ti ammom si Kapipito. No imbagak asaan? Saan? Ipilit mo pa'y laang mat ti ammom. Siguradwam laang nga pudno ti ibagbagam. At dalang maamwak dita, sige ka. Kumusta nga Gracia anak ko? Amom ka de, no asino ti mangyaw-awid iti gamit iti restaurant mo. Aduda nanang, ni Mari Dominga ti maysa. Ti daduma ket tsak am mo. Dayo a customer. Ay nawaw, agraman ni Dominga? Taktakawan na ka? Ay, un nga rod nanang. Nakitak a mismo iti CCTV. Nagturod mo tanday ta kumarem? Day takot nga rod nanang. Isugayam nga agsubli-subli iti restaurant ko. Inutan na matgayaman at taktakawon dagiti sinan balitok agamit ko. Kasaritam taw ti kumarem. Ibaga nga isubli na no anyaman ti tinakaw na. Iti kasta kasaan ka mo amalugi anak ko. Nariga nga tati agpuunan. Wan nga rod nanang. Sapay kabarbarupay dagidjay. Ngamnay, naibus matan. Kaano nga'y amapan ka iti ayanda? Inton mawaya anak nanang. Siyakla ang antimapan iti ayanda no busy ka anak ko. Amok mo ti itsura dagiti gamit mo. Kitaak no ada iji balayda. No ada makitak day alaak tao. Nagitoy ka na iti ibagbagam ang mapukpukaw agamit ti anak mo, pirain. Wain iso day ta. Nakita nga ni Gracia iti CCTV nga ada ti ibabag ni Dominga. Ay nawaw, husto lang nga raw di atap ni Pipitaw. Amok nga inala na day ta iti restaurant ti anak ko. Kat ita, ala akaw ta agparikot matan ni Gracia. Inot piman ang maibibus dagiti gamit na. Ay, oray asino mo't piman kat agparikaw no kasta. Lugi negosya o no agraman gamit kat pagintirisan lagi ti customer. Pudno launay. Alamon lagi sa maray. Siya kaunti makaamo nga agpalawag iti anak ko. Kukuamot gayam ni Gracia na kita. No apa yan nagturad na dyan Dominga anang yawid di tibalay. Nagustuhan na siguro ti sinan balitok akulay dagita agamit. Imbag man, taadda ka manan, Mari Dominga. Ay nawaw. Kasla saan ka mat anaragsak nga adda manan Mari Gracia. Adda manan ti customer mo. Kitaam lang Mare. Ti? Kitaam, taamangan no adda manan makurso na daam agamit ko kat iyawid mun tumanan. Apay mat akastat ibagbagam? Ay na, di kan agin di ammo di tamare. Nalipatam samet nga adda CCTV, Mare. Nakitak iti CCTV nga adda inbag mo. Saan lang anaminsan nga inaramid mo ti kasjay, Mare? Ha? Ammo, Mare, saan anasayaat ti kasjay nga inaramid mo? Panagtakaw mo't lang ti kasjay.
Malugi akmat ano agraman gamit ko dito'y kat iyawid mo, mare. Kurang tiganan siyak itikin nanyo abayad dagiti gamit nga inyawid yo. Ay, sa anak lang na mangan. Makapadismaya ka man. Basta agpabasol ka na takas ta. Sa anak nga agpabpabasol no awan ti ebidensyak, mare. Kaya't mo ta ipabuyak ken ka tinaala iti CCTV? Naa, ayan dagiti gamit ko dito'y tatang. Anya agamit, ibagbagam mag. Dagiti sinanbalitok agamit ko Adala ang mat dito'y itay Awanin Awanan? Nang iduldulinan nyo aya. Insubli ko ni takin kukwa. Ay nawaw, apay akas ta tatang. No kayat mo ti gamit akas jay, gumatang kamay, sana day tagtakaw ti amaw. Di mo pagintirisan ti gamit ti pada mataaw. Panunutang matpiman ti lugi daan o kasta ti aramidab. Man nakibiyang kay launay mo. Husto matpiman ti imbaga ni tatangken ka. Anya launay ti pagsaksakitan ti nakam mo ken ko ana aya. Kat saan mo mataku ko ragi jay. Impabuya ni Mari Gracia ti video kanyak. Agpada kayo kinitatang. No para kanyak, husto laeng ti naramid ni tatang. Husto laeng ngayon sublina tapno di ka maisyo. Di mo maapresyar da jaya. Mabalin pa'y nga aglibakak no saan la ang anakibiyang day tatao. Tangiwat mo man, si kalangarudan ti tultulungan ni tatang mo. Si kapalaeng ti kastamag. Kasta titulong. Karkarukit ding en babain nak iti kastang inaramid na Saan na ka nga imbabain ni tatang? Inaramid na lang piman ti may parbang aramidon. Pagyamanang takas dyan ni tatang. Concern lat tapiman ken ka. Tiyakam mo kada kayo. Panagtakaw ti kas dyan inaramid mo. Panunutom mo piman ti negosyo ti pada matao. Saan agaputan na kurso na daan ti may sa abanag kat basta takawam latan? Alawanan, basol kong. Apay, ipalubos mau, amadadaal ti reputasyon mau, para lang kadagita sinan balitok agamit. Ay nawaw! Di mo pag-interesan ti saan mo akukwa. Di mo ipalubos ang madadaal ti reputasyon mo para laang kadagiti na inmateryalan a bambanag. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.